Kuminsando ku Windows unu te ku Windows dies a nifiká bintinuebe aña pa evolushon di Windows. Microsoft Windows su operating system a wòrdu introdusí pa promé biaha na aña diesnuebe ochenta i sinku. Un bintinuebe aña despues di esei, yegando te na Windows dies na aña 2014, Hopi kos a kambia. Tabatin nuebe vershon mayor ku a trese kambionan grandi. Wèl, awe nos lo tira un bista riba e historia di Windows i su kambionan. Number uno, Windows unu. Akinan tur kos a kuminsá pa Windows. Windows unu a wòrdu lansá den novèmber di aña diesnuebe ochenta i sinku. E ta Microsoft su promé graphical interface ku ta un dieseis bit. E intenshon di Bill Gates komo e fundador tabata pa laga Windows unu drai on top di MS-DOS. MS-DOS tabata dependé riba liña di komando so komo input, e no tabata gráfiko. Loke hasi Windows unu notabel tabata ku e ta dependé den un manera pisá riba un mouse pa traha kuné. Pa yuda e usuario bira familiar ku e sistema straño aki, Microsoft a inkluí un game ku yama Reversi, ku ta dependé riba e kontrol di un mouse i no un keyboard. Asina hopi hende ku pa promé biaha a mishi ku un mouse a siña traha ku Windows unu. Bo sa por mira e game ku ta sali riba e screen ei. Number dos, Windows dos. Dos aña despues di Windows unu, Microsoft a kambia esaki pa Windows dos den desèmber di aña diesnuebe ochenta i shete. E inovashon mas grandi den Windows dos tabata ku e windownan òf bentananan por a para riba otro i tambe el a introdusí e habilidat pa minimize òf maximize e windowsnan En bes di pone nan abou komo un icon òf en bes di zoom nan. Tambe tur kos dje sistema a wòrdu pone huntu den un control panel i esaki sobribibí den Windows te ku awe. Anto no lubidá ku ta den Windows dos Microsoft Word ku Excel a paresé pa di promé biaha. Number tres, Windows tres punto sero i Windows tres punto unu. Akinan Windows a bira kolorido. Esaki ta e promé Windows ku a rekerí pa wòrdu lansá for di un hard disk. Esei ta na aña diesnuebe nobenta. Esaki ta e vershon ku a sembra éksito i ku a wòrdu konsiderá un kompetensia fuerte pa Apple su Macintosh i tambe Commodore Amiga su Graphical User Interface. Windows tres a introdusí e abilidat pa kore programanan di MS-DOS den Windows. No lubida tambe ku ta Windows tres a introdusí e wega di Solitaire ku a pone tur hende bira verslaafd riba dje. Minesweeper tambe a hasi su entrada den Windows tres punto unu. E vershon aki tambe tabata e promé ku a wòrdu distribuí riba un CD-ROM ku a tuma djes pa djesinku megabyte so riba e hard disk, siendo ku un CD-ROM por warda sheteshen MB. Number kuater, Windows 95. Esaki yama bon bini na e start menu links abou di bo screen. Manera su nomber ta implica, Windows 95 a yega na augustus di aña diesnuebe nobenta i sinku. Esaki a wòrdu introdusí ku hopi kampaña di propaganda ku artistanan konosí. Windows 95 a introdusí e sistema di plug and play ku ora bo pega un aparato na bo kòmpiuter, e operating system mes ta buska un driver apropiado pa esaki traha bon. Bon, esei tabata e idea pasobra den práktika e no tabata traha tur bia. Ainda e tabata dependé hopi riba MS-DOS pa drai sierto programanan. Internet Explorer tambe a hasi su debut den Windows 95 su Plus Pack. Revisionnan mas lat a inkluí Internet Explorer by default, pasobra tabata Netscape Navigator e tempu ei tabata popular. Number sinku, Windows 98. Esaki tabata e ultimo Windows ku a dependé riba MS-DOS. El a wòrdu lansá yüni na aña diesnuebe nobenta i ocho i a wòrdu trahá a base di Windows 95. Internet Explorer vershon 4, Outlook Express, Windows Address Book, Microsoft Chat i NetShow Player, ku a wòrdu kambiá despues pa Windows Media Player 6.2, tur a hasi nan debut den Windows 98 Second Edition na aña 1999. Tambe e boton di nabegashon di back ku forward i address bar den Internet Explorer tabata e kambionan mayor ku a wòrdu introdusí i lo bai keda pa e futuro Windowsnan. USB support tambe a wòrdu mehorá den Windows 98 i a kondusí na un aseptashon bon plamá inkluyendo USB hubs i USB mice. Number 6, Windows Millennium Edition, mihó nan yam'é Mistake Edition. El a wòrdu lansá na sèptèmber di aña 2000. El a introdusí Internet Explorer 5.5, Windows Media Player 7 ku Windows Movie Maker pa di promé biaha. E operating system aki tabata notorio pa su kantidat di foutnan i tabata faya hopi ora bo tin ku instalá esaki, pues e tabata un frakaso. Number shete, Windows 2000. Windows 2000 tabata e pia di ochi di Windows ME. Esaki a wòrdu lansá na febrüari di aña 2000. E tabata basá riba Microsoft su Business Oriented System Windows NT, anto mas lat el a bira e base pa Windows XP. Anto Windows NT ta nifiká Windows New Technology. Aki den e asuntu di automatic updating a hunga un ròl importante den Windows 2000 i a bira e promé Windows ku ta support hibernation. Numero ocho, Windows XP. Windows XP te ainda a sobrebibí. E tabata un dje mihor vershonnan di Windows. El a wòrdu lansá den òktober na aña 2001. E Start Menu i Taskbar a haña un overhaul visual. Tambe e wallpapersnan huntu ku vários schaduw i otro efektonan visual. El a introdusí e built-in CD burning, autoplay for di CD i otro media, plus hopi update i recovery tools ku awor sí ta traha bon. Eseinan no tabata traha bon den Windows ME. Windows XP tabata e operating system di Microsoft ku a drai mas largu ku tur sobrá. El a mira tres service pack grandi i a wòrdu support te ku aña 2014. Pues el a keda 13 aña largu bon kuidá pa Microsoft te ku ora nan a lag'é kai. Su úniko problema tabata su security. Hackersnan ku kriminalnan tabata probechá den kuminsamentu di dje debí di su popularidat. Esei a pone ku Bill Gates a tuma inisiativa pa hasi su security mas fuerte dor di updatesnan di service packs. Te ainda nan ta bisa ku tin un kantidat grandi di PC ku ta drai Windows XP riba nan. Number nuebe, Windows Vista. Windows Vista eigenlijk ta mas malu ku Windows ME. Januari 2007 el a wòrdu introdusí. Ta Vista a update e aparensia i e feel di Windows ku elementonan transparente, search i tambe security. Su desaroyo a tuma lugar bou dje nòmber kódiko di Longhorn. Longhorn aki tabata yen di problema i tabatin yen elementonan ambisioso ku nan mester a bandoná esakinan pa manda kos den production numa. E tabatin yen bugs tambe. Tambe e tabata kansa e usuarionan kada bes pa aprobá òf desaprobá e programanan ku tabata purba di hasi kambionan den Windows. Tur hende kuminsá ta klik yes pa loko numa, esaki no tabata tin ningun nut mas pa loke tabata trata e siguridat. Vista tabata drai masha slow mes riba e kòmpiuternan mas bieu. Mester bisa si ku lo introdusí Media Player 11 i Internet Explorer 7 huntu ku e Speech Recognition, Windows DVD Maker i Photo Gallery. Tambe e tabata e promé Windows ku a bini riba un DVD. Number dies, Windows 7. Windows 7 tabata tur loke Windows Vista mester tabata. El a wòrdu lansá den òktober di aña 2009. El a bin spesial pa fix tur e problemanan i krítikanan ku Vista a enfrentá. Nan a kambia su aparensia un tiki. E tabata mas liher i mas stabil i mas fásil pa usa. El a bira e operating system ku mas usuario i negoshinan a upgrade for di Windows XP, lubidando asina Vista kompletamente. Number 11, Windows 8 i Windows 8.1. Windows 8 a wòrdu lansá na òktober 2012 i tabata Microsoft su overhaul mas radikal ku a tuma lugá pa loke ta trata su interface. Nan a deshasí di e Start button i tambe e Start menu na fabor di un mas touch-friendly start screen. E títulonan style di tegels virkantnan aki ta live i ta display informashonnan ku normalmente ta asosiá ku widgets. E ta mas liher ku e vershonnan previo i a bin ku supòrt pa USB 3.0 ku ta hopi mas liher. Hopi ta esnan ku no a yama e kambio radikal aki un bon bini. Usuarionan a preferá usa nan mouse i keyboard en bes di usa e suporte di touchscreen. Anto esaki tabata un step back pa Windows 8. Hopi hende no tabatin touchscreen, dus e mundu no tabata kla pa Windows 8. Ta tablet ku smartphones tabata usa touchscreen sigur, pero asina mes e vershonnan pa tablet i telefòn di Windows 8 no tabata por a kore e aplikashonnan di Windows, pues mester a dependé riba Windows Store pa kore e third party applications. Windows ocho punto unu a wòrdu introdusí na òktober di aña 2013. Aki Microsoft a hasi un U-turn ku aparensia di Windows 8. El a introdusí e Start button bèk, anto tambe e usuarionan por a skohe pa boot direktamente den e desktop òf 8.1. Dus, esaki ta mas mihor, pasobra awor bo por kis si bo ta usa touchscreen òf bo ta usa bo mouse ku keyboard. I finalmente, number 12, Windows 10. Windows 10 a trese bek e Start Menu. El a wòrdu anunsiá dia 30 di sèptèmber di aña 2014. Ku esaki tambe Microsoft a hasi un U-turn tresiendo bek e Start button plus un balansa den e desktop tradishonal su aparensia. Tin algun features interesante den dje, manera e abilidat pa switch entre e keyboard ku e mouse mode i e tablet mode. Esei ta pa e computersnan manera Surface Pro 3 den kua bo por kita e keyboard i hasi esaki un tablet. El a wòrdu diseñá pa unifiká tur devices ku ta drai riba e plataforma di Windows, inkluyendo tablet i telefònnan. Ta na aña 2015 numa, esta sinku aña pasá, Windows 10 a bira disponibel pa públiko. Pues, esei ta e último vershon di Windows. Esei tabata e historia breve di Windows. Tabatin dje vershonnan ku no a duna bon resultado, pero ta Windows a bira e operating system mas konosí mundial i te ainda e ta dominá e mundu di kòmpiutersnan. Awor aki nos tin Windows 10. Kiko lo ta e next? Wèl ta asina ku Windows 10 ta e último vershon di Windows. Di awor padilanti nan lo keda update Windows 10. Pues lo no tin Windows 11 òf Windows 12 mas. Pero Microsoft a yega di hasi esaki kaba ku Internet Explorer 6 ora nan a bisa ku esei tabata e último. Pero ora nan a kuminsá ta pèrdè merkadeo, despues di vários año hasiendo update so, nan a lansa e Internet Explorer vershon 7. Bosan ta kòrda e kos ei? Pues, kisas nunka lo no tin un produkto ku lo yama Windows 11 òf mas haltu, pero ora nan hasi un kambio kompleto den un vershon nobo, nan lo djis yam'é Windows. Nos ta bai wak kiko e futuro lo tin pa nos den e mundu di computer. Awor ta ora pa nos wrap up e edicion djawe. Danki pa boso atencion. Nos ta bisa te otro siman den e version numero 18, ora nos lo papia riba e tema interesante di Wi-Fi. Kiko Wi-Fi ta y con e ta traha? Bon shownan, te despues. Ayo!